Okay, massakkut katiterina ingerlavoq, nipilersutaa ikkuteqqammerpoq. And Afufu is sleeping, I think. Ullumikkullu photoshoot Maama Raimera assiliartortussaassavara. Ullup ingerlanerani taanna iluatsereertariaqassaaq. Taavalu hopefully træneriarluta. Actually, Maama Raimera assilinngilarput, trænerinngilagut. So we cooked it. Unnukkoq siuinnarpugut taamaallaat. Ajorsinngikkaluarpara filmiliornissaq nerinerup nalaani. But the thing is, nobody ever looks good while eating. Kinaluunniit nerinerup nalaani isikkuginngisaannarpoq. So we're just gonna leave that out. So, ullumikkut suliaqarpallaanngilaq, kisianni ajorinngilara, because sapaatip atorluarnera imaattut iluartorujussuaq arlaannik suliaqarata. Sapaatip akunnera tullissaanut nukissamik katersorujoorpugut. Kisianni pakatseqqalerpunga Maama Raimera meeraalu assilinngitsoratsigit taavalu træneriinngitsoorluni. Kisianni aqagu træneriarniarsarisussaassooq. Oh my God, my speaking is so horrible. We got the vlog done. Ullumi katiteerujoorpunga, taanna aliikkutaarujuuvoq. And we made a fantastic dinner. Takuigit, have you seen the shots? Nå, una aamma ilikkagassiiligimassaaq soorlu creating, YouTubemi arlaannik sananeq, imaluunniit Facebookimi hjemmesideliorneq, email marketing, taamaalilluni ingerlatilerniartussaassagaluarpara. Platformi atortakkagut, soorlu ulluinnarni soorlu Instagram, YouTube, Facebook. Soorlu takusinnaanak arlaannilluunniit kisiannili misissuillutik qanoq ikkaamik, hvornår virker det, hvordan virker det, qanoq illutik ilinnut atorluarsinnaaviuk. Taava allaanngilaq taartuinnarmik misissorlugu, ine qanoq ittuunersoq suna tamaat misissorlugu. Ilikkariartuaarissaapput, the more you do it, taamaammat it takes, piffissami atugingaatsiartarput ilinniarnissaa soorlu. Qanoq ikkaangamiguna kusanartumik sanasaqarsinnaasoq, qanoq ikkaangamiguna atuaruminarsisartoq imaluunniit qanoq ikkaangamiguna videomik sanagaanni isiginnaaruminarsisartoq. So it's like nukkorsiutit, research, katiterinerlu. Taavalu immitsinnut piffissaqarfigilaarpugut. So I had very fun time. Qujanaq isiginnaarsinnaagavit. And thank you for the piffissaq taama pingaaruteqartigisoq ullutsinni. Qujanartorujussuuvoq piffissami atuilaarsinnaanerit to watch this video. Qujanarpoq isiginnaarsinnaagavit. Uunga killissinnaagavit, you're awesome. You make, uunga killikkuit. I'm proud. I'm really proud of you. Maanga killikkusuppara, tallisipallaarusunngilara una video. So thank you so much for watching. Video tullissaani takoqqikkumaarpugut.